Baliau Datuak, nan tuo Datuak Bandaro Bonsau. Iyo lah, lalukanlah, Datuak. Nan ka dipulangkan juo kapado Datuak Bandaro Bonsau, kan iyo lah basuo pulo nan bak ketua Datuak juo. Kan iyo gabak dulu tando ka ujan, cewang di langik tando ka paneh. Baa jikok kiliak baliuang lah ka kaki, kiliak caramin lah ka muko. Artinyo bana, kan iyo lah tasadio pulo pakukuah samando-mando tameng nan tanamo silang nan bapangka, baiak karajo nan badia. Sungguah pun nan baitu, iyo pitua juo nan ka babareh dulu Datuak Bandaro Bonsau. Lah sampai. Bilang sagitu lah dulu. Saba malah Datuak samantaro nak ambo paiyokan kapado sagalo Datuak kito. Baiak kapado sagalo guru kito pun sakali dahulu, hanyo tu. Baitu malah. Bukanlah Datuak. Nan sapanjang parsambahan Datuak tadi, iyolah ambo paiyokan kapado sagalo Datuak kito. Baiak kapado sagalo guru kito pun sakali. Apolah kato Datuak. Badan kato lah kilek candonyo ameh, angku tabayang candonyo perak. Iyo balicak bak sapanjang alua, batampuah bak sapanjang jalan. Nak elok rupo dipandang, nak baiak bunyi didanga. Hanyo tu. Sakian nan ka dipulangkan kapado Datuak, Datuak Sutan Rajo. Badan kato lah babareh pitua di Datuak Bandaro Bonsau, baa jikok janang silang pangka, iyo lah tagak ka manatiang, hanyo lah Datuak Bandaro Bonsau. Nan kato sagalo Datuak kito, baitu mah Datuak. Datuak Bandaro Bonsau. Iyo, lalukanlah, Datuak. Ka dipulangkan juo kapado Datuak Bandaro Bonsau, di siko lah mangabahan sampai janang manantiang. Di sinan ka bak mano pulo malatuak. Iyo balayang pandang nan jauah, batukiak pandang nan ampia, nak tantu kurang nan ka kami tutuik, sampai nan ka kami bilai. Saperti itu nan ka dipulang kapado Datuak Bandaro Bonsau, Datuak Bandaro Bonsau. Lah sampai, Datuak. Bilang sagitu malah. Saba malah Datuak samantaro. Nak ambo paiyokan kapado sagalo Datuak kito. Baiak kapado sagalo guru kito pun sakali, sarato ande-ande kito dahulu, hanyo Datuak. Itu malah. Balo Datuak, Datuak Sutan Rajo. Lalukanlah Datuak Bandaro Bonsau. Nan sapanjang parsambahan Datuak tadi, iyolah ambo paiyokan kapado sagalo Datuak kito. Baiak kapado sagalo guru kito pun sakali. Apolah nan kato Datuak. Ka iyolah mamanakan sampai kato janang nan manatiang. Badan kato lah sampai kato janang nan manatiang. Pun lah babarikan pulo di Datuak nan tanamo silang nan pangka, baiak karajo nan manjunjuang. Kok sentiang babilai kurang batukuak, kan baitulah nan kato Datuak. Bana. Nan kato sagalo Datuak kito, baiak nan kato sagalo guru kito pun sakali. Badan kato lah sampai kato janang nan manatiang. Pun lah babarikan pulo di Datuak nan tanamo silang nan bapangka, baiak karajo nan bajunjuang. Jokok titah lah bajunjuang, rasaki lah batarimo. Di sagalo Datuak kito, baiak di sagalo guru kito pun sakali, iyo lah Datuak. Sakian nan ka dipulangkan kapado Datuak, Datuak Sutan Rajo. Ado nan ka baiaknyo sapanjang pitua Datuak Bandaro Bonsau, badan titah samo kito junjuang, rasaki samo kito tarimo. Pulau Aia Lubuak Kilangan Pandan sapanjang muaronyo. Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah kito kasadonyo. Sakiro itu nan ka dipulang kapado Datuak Bandaro Bonso dulu, Datuak Bandaro Bonso. Nan kato sagalo Datuak kito, ka iyo baitu andak Datuak. Lah kami mulai dengan bismillah di siko lah, Datuak Bandaro Bonso, eh. Baitu lah, Datuak. Lah. Yo, bapatih pulo jo parabuang, Datuak Bandaro Bonso, ah. Lah sampai, Datuak. Bilang sagitu lah. Nan kato sagalo Datuak kito, baiak nan kato sagalo Datuak kito pun sakali. Baitu mah, Datuak. Kapado Datuak nan kato sagalo Datuak kito. Baiak nan ka bajalan, oleh lah tibo di nan data, tak namuah jalan lain. Sungguah pun baitu, iyo nak babari kami pituah hanyo, Datuak. Lah uku sampai, Datuak. Bilang sagitu dahulu. Nan ka bainyo sapanjang pituah Datuak Bandaro Bonso, dan kato lah tibo golek di nan data, indak dapek digarik lai. Iyo, barang ka bagitu, barogo maban Datuak Bandaro Bonso. Nan kato sagalo Datuak kito, baiak sagalo guru kito pun sakali baitu. Ini nan tasirak, yo, nan elok rupo, yo, sapamandang babari duo pituah di Datuak Bandaro Bonso dulu, Datuak Bandaro Bonso, eh. Nan pihak pado rupo nan sapamandang ko nan iko. Apobilo tajabo tangan bak ibaraik urang basiang, iyo baganjua curuik bak ibaraik urang batanam. Ah, nyo Datuak. Sakian nan dipulangkan kapado Datuak, Datuak Sutan Marajo. Dan kato lah babari pituah di Datuak Bandaro Bonso, jalang silang pangka, iyo lah bausaho sajo lah, Datuak Bandaro Bonso. Baitu mah, Datuak. Iyo kapado Datuak, nan kato sagalo Datuak kito. Baiak nan kato sagalo guru kito pun sakali. Ado juo kolah nan taijok-ijok di mato, nan takalang-kalang di pikiran. Sakian nan ka dipulangkan kapado Datuak, Datuak Sutan Marajo. Lah uku sampai di Datuak Bandaro Bonso. Lah, bilang sagitu dahulu, hanyo tu. Manaruih saba malah Datuak, biak samantaro nak dicari pulo kato jo baiyo, rundiang jo mupakaik kapado sagalo Datuak nan tanamo silang nan pangka, awik karajo nan bajunjuang oleh Datuak Bandaro Bonso. Saba hanyo tu. Iyo lah, Loka tu. Nan ka dipulangkan juo kapado Datuak Bandaro Bonso tantang diupah bapak sadai dek kanak. Baa jikok barupo pitih sabanyak 300.000 rupiah. Baa jikok upah bapak nan banyak amplop anam buah. Sacarito nan ka dipulang kapado Datuak Bandaro Bonso dulu, Datuak Bandaro Bonso. Lah sampai, Datuak. Bilang sagitu mah dulu. Baliau Datuak, Datuak Bandaro Bonso. Iyo lah, Loka, Datuak. Nan ka dipulangkan juo kapado Datuak Bandaro Bonso kan iyolah basuo pulo nan bak pituah Datuak juo. Baa jikok nan di ama lah pacah, nan di mukasuik lah sampai. Baa jikok di kami nan tanamo niniak dengan mamak, nan tanamo silang nan pangka, bek karajo nan pokok, iyolah nak minta doa kami lah, Datuak Bandaro Bonso, eh. Lah sampai, Datuak. Bilang sagitu lah dulu. Kalau tuan nan tuo lah, kami duo lah, Datuak. Bah, kami lah ka manantuang pulo rasonyo. Lah samo-samo lah, Datuak. Ya. Al-Fatihah. Al-Fatihah. Nauzubillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. آمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. آمين. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. آمين. وتابع بيننا وبينهم بالخيرات رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. آمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Lalu kalau Datuak Bandaro Bunsu. Nan ka dipulangkan juo kapado Datuak, nan kato sagalo Datuak kito. Baiak nan kato sagalo guru kito pun sakali. Alah pihak kapado pakarajaan kito di malam nan bak samalam kini. Jokok pakarajaan kan lah salamaik, nan manarimo pun lah buliah nimaik. Jokok makan lah kanyang, minun lah sajuak. Nan dimukasuik lah sampai, nan diama lah pacah. Pun lah kito pati pulo dengan dua. An bagini, sagalo Datuak nak murak selo, tuan sagalo alim nak mangkai simpuah, kami nan banyak nak maidangkan pulo sarato andai-andai kito. Ha, nyo tu. Sakian nan ka dipulangkan kapado Datuak, Datuak Sutan Marajo. Lalu sampai Datuak Bandaro Bunsu. Bilang sagitu dahulu. Manaruih saba molah Datuak Bandaro Bunsu, biak samantaro nak dicari pulo kato jo baiyo, rundiang jo mupakaik kapado sagalo Datuak nan tanamo silang nan pangka dulu, Datuak Bandaro Bunsu. Saba ni. Baliau Datuak, Datuak Bandaro Bunsu. Iyolah, lukalah Datuak. Apolah kato Datuak tadi? Bajikok makan lah tibo di nan kanyang, minun lah tibo di nan sajuak. Kalalunyo bana. Nan diama lah pacah, nan dimukasuik lah sampai, pun lah dipati pulo dengan doa. Baiak di Datuak sarato jo pangulu, baiak di tuan sagalo malin lah nak ulak ka tampek masiang-masiang sarato jo mandai-mandai kito, kan baitu kato Datuak Bandaro Bunsu. Bana. Lah kami cari pulo kato jo baiyo, rundiang jo mupakaik kapado Datuak nan tanamo silang nan pangka, baiak karajo nan bapokok sarato jo mandomak juo samando kami. Nan pitua dari baliau, iyolah ka balapiah sajo jo ati nan suci jo muluik nan maneh, alai Datuak Bandaro Bunsu. Sakiro itu nan ka dipulang kapado Datuak Bandaro Bunsu dulu, Datuak Bandaro Bunsu. Lah sampai Datuak. Bilang sagitu lah dulu. Barang kato lah bari kami pitua daripado baliau Datuak nan tuo nan tanamo silang nan pangka, baiak karajo nan bajunjuang. Lah sanang ati sagalo Datuak kito, baiak ati sagalo guru kito pun sakali sarato andai-andai kami nyo lai Datuak. Kato dapek rundiangan sasuai, selo diurak sadang tagak, simpuah diungkai sambia pai, kami lah tagak sadonyo lai Datuak. Iyo, kami iyolah ka manumpang pulo lah di saniak lai, Datuak Bandaro Bunsu.